and. And. Anteater. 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 B. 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 There. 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 Cat. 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 Kitten. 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 Cow. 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 Cattle. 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 Dog. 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 Bitch. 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 Puppy. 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 Dromedary. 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 Elephant. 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 Snout. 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 Elephant. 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 Eagle. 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 Fish. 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 Fish.
Fish. Fish. Fox. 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 Giraffe. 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 Goat. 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 Hawk. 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 Hen. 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 Chick. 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 Iguana. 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 Impala. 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 Jellyfish. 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 Jaguar. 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 Kangaroo. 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 Koala. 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 Lion. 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 Lion.
Lizard. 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 Monkey. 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 Moose. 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 Nightcrawler. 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 Newt. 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 Colored salamander. Colored salamander. Newt. Newt. Colored salamander. Newt. Owl. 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 Octopus. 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 Peacock. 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 Pig. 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 Quail. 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 Quail eggs. Quail eggs. Quail eggs. Quail eggs. Quagga. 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 Extinct kind of zebra, striped only on the forepart and head. Rooster. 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 Rooster.
rooster. Rhinoceros. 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 Shark. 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 Rattlesnake. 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 Tiger. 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 Toucan. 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 Unicorn. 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 Uacary. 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 Vulture. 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 Vicuna. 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 Whale. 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 Wolf. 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 Xavier's. Swordfish. Xavier's. Swordfish. Xavier's. Swordfish. Xavier's. Swordfish. Xavier's. Swordfish. Xavier's. Swordfish. Yak. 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 Bull, ox from Tibet. Bull, ox from Tibet. Bull, ox. Yak. From Tibet. Yak, bull.
yak, bull, ox from Tibet. Yorkshire, terrier. Yorkshire, terrier. Yorkshire, terrier. Yorkshire, terrier. Yorkshire, terrier. Yorkshire, terrier. Zebra, zebra, zebra. Zebra, zebra, zebra. Zebu, zebu, zebu. Zebu, zebu, zebu.